Madin bha, hain tres la Jen duilich agus hami own an Glencoe. Bha duil agam a corbett a dhéanú own an Glen Etive ach mar suúrna gút a dhéicin ha an rad duinte. So an drasta ha féim agam Beinn Trilleachan a lorg own an skira seo. So hí sin han bucho a choid mar savist. Cuiú during drast. Hai mu léir as Jake an drasta agus lorg mi Beinn Trilleachan. Ha mi étar Gleann Eite agus Ceann Loch Liobhainn a dhéanú Garbh Bheinn tenimir Garbh Bheinn le rathad. So hí sin vís mar sé madin alín a bhain nuair bha na Gríon a géirí. Ach chai tu stay na scóthain agus cha rá a bhí a féicin os chéan. So an drasta hai beggin lia ach hai bla. Mar thuirst mi na straia hai na an duilich agus cha neo snachún. Ik en nu naam an uri bha mi a dhéanú Beinn le cramponsorm von car park. So far sé blian a bla a haun ach fluch mar suúr an jute éiken bog. So a sin dúrchar as von Africa a Jace Kuchuk sé darna honeymoon a bhain agus bhesin fiúr bha. Bha da no trí lain agin own in Johannesburg agus bhesin ceirs galore ach can ig sin arás bha Ghearach begin ní savúte ha duine doch own agus duine bearstach own a fuach 2v2 agus mar example bha na rialta sagra maha a dreifig nach becor gave a stat in traffic lights, no, the robots as they call them. Here's guys 52 of the carjacked. So yeah, how begging Egelach. I can ursin chai sin go Cape Town, I guess. Well, Roy Cape Town, chai sin go Kruger Park National to Kruger. Son begging safari agus bhesin chuma hunnig sin líanaan agus na elephanticin agus a giraffecin impala gayor ostriches ridden mar sin
agus bhesin ná. An uair sin chai sin go Cape Town agus ha Cape Town a chuirde raon go mór sé Joe vibes a hain agus ha fér cin beagin na Savoilte na Johannesburg agus ha bíag má agus ha fion atse fion Jimmy na scíra seo, so ha gáil go mór cuiteach. Ach bha mí ag giondran na fuair agus na dorchas agus Alba. So like a hunne chai mi sé agus mo cheart sus buchleitah mór agus bha sin fuair agus dorchas agus éigealach ach dúireach dé amí a géirí. A duine ann an únach éigeic an drasta. Sé beann spóras sin go deirbh. Cheannail fata a gáil. Sin dúireach os Ciann in early san drasta chuirí mí sic éile orm agus chill ar sungréis. Sé duine glích a hanam thar mó drón lumsa agus mí a chur suas agus chad ó chur mí Jalain to Vistay I didn't charge it. West Down Way and shit. Agus Ceann Loch Liobhainn and shit. Kinloch Shadow Chur Shacket Lingy Gimor and Kinlochleven back. Yerrick me Geho Clea. There's guys going to leave me your Muna Duinte a Hoko na and Smelter in Kinlochleven. I guess I Chinnock, I guess Beinn Trilleachan. Barsht again Ceann Han Duinte a Hoko a Toko Blackwater Reservoir and Shin and Jerrick Dam a Hoko le Inulin live I guess Chomorn Duinte a Gurbaskik. So very broad. I guess ha unmarked grave zone.
There's guys Coiseach and dheanamh na duine a hiúrbascaigh na rathad a hoco na dam. Hai a fas fuair an drasta chanúin go Kinlochleven a Ferkin. So Beinn Trilleachan and then agam. Agus Beinn Trilleachan Stop ban owns Vamors. So hashin na Mamors range Irmo Chulif. Agus hacuin agam davila sa Shakjiak Hamias Minikik Gunroy Hiak mi na Jake Monroe's Yen Mamors down in Jurkin La. Ach Hiak mi down in Gourig. Hoshik mi ik daur Savadin. Agus rain mi akiet da Monroe's ach asje shin vami jurch ho ski skies gan romi a brishik trail tron snack urinen so small hips so fashion stupid, and I was never going to be able to do that day, so I bailed off. Ach hashin kimmer hami a jonskik by trying things. Hanik me Arashon and Centaurig. I guess rain me na Jake Monroe's in La. Fata La past. Rain me. Bini Arashik Mokar a Yaker. Oh god, I guess. Bini Irmohon a Yaker Kutcher. Hagimafluk. So ni Chani me cheery. There's guys Gum fame agam a hor an ara. Cheery.